Merhabalar, bu hazırlayacağımız 2 kür sayesinde ilaçların kesemediği öksürüğümüzü sonunda bitirdik. Sizlere de tarifini veriyorum. İkisini aynı anda 7 gün boyunca kullanın. Gerçekten öksürükten eser kalmıyor. Öksürük problemi yaşayan herkese de tavsiye ediyorum bunu. Öncelikle birinci kürümüz için soğanı istediğiniz büyüklükte doğrayıp bir kavanozun içine koyalım. Yani burada boyut çok önemli değil ama çok büyük iri iri doğramanıza gerek yok. Ben normal yemeklik bir şekilde soğanı bir adet soğanı doğrayıp küçük bir kavanozun içine bıraktım ve üzerini geçecek kadar da bal ekliyoruz ve bu şekilde karanlık ve serin bir ortamda 5-6 saat bekletiyoruz. Dolaba koymanıza gerek yok. Herhangi bir dolabın içine ya da fırın kullanmadığınız soğuk fırının içine koyabilirsiniz. Karanlık ve serin bir ortam olması yeterli. 5-6 saat sonra da kullanıma hazır hale geliyor. Oradaki bal ve soğanın suyu birleşiyor ve şurup etkisi ama doğal bir antibiyotik oluyor aslında. Orada sonra soğanları süzüp orada içerisindeki balı şurup gibi içirebilirsiniz. Orada içilebilen bir kür bu. Bunu taze hazırlamanızı öneriyorum yalnız. Taze düzenli 7 gün boyunca düzenli bir şekilde sabah hazırlayıp akşam tüketebilirsiniz ya da gün içerisinde tüketebilirsiniz. Ertesi gün tekrar yeniden hazırlamanız gerekiyor. Tadı da zaten ertesi güne bozulabiliyor. O yüzden taze hazırlamanızda fayda var. Bu şekilde üzerini geçecek kadar bal eklemeniz yeterli. Zaten soğanın suyuyla birlikte o bal da sulanıyor ve böyle bildiğiniz şurup gibi oluyor. Bu şekilde katı olarak kalmıyor. Süzdükten sonra sıvı kıvamda oluyor. Tek sefer yapıp öksürük geçmedi demeyelim. Bunu 7 gün boyunca devam edelim. Aynı şekilde şimdi birazdan yapacağımız kürü de uyguladığımızda çok daha etkili oluyor ikisi birlikte. Bu yenilebilen bir kürdü. Diğer hazırlayacağımız kür yenilebilen bir kür değil. Burada sarımsak kullandım. Ben yaklaşık bir baş kadar sarımsağı ezdim ve bir kavanozun içerisine koydum. Bunu yemiyoruz. Bu ayaklarımızın altına sürülebilen bir kür. Burada da yine aynı şekilde küçük bir kavanozun içine sarımsaklarımızı ezip ezerek koyuyoruz ve üzerini geçecek kadar da zeytinyağı ekliyoruz. Burada da hakiki zeytinyağı olması önemli. Bir önceki kürümüzde doğal bal olması önemliydi. Burada da hakiki zeytinyağı. Marketten aldığınız bal ve zeytinyağlı olmaz yalnız bunlar. Hakiki zeytinyağı olması çok önemli. Bunu da yaptıktan sonra bu şekilde üzerini yine kapatıp yaklaşık 200 saat sonra kullanmaya başlayabiliriz hemen. Ve bu diğer kürümüzde mesela taze hazırlamamız gerekiyordu ama bunu bir kere yapıp 7 gün boyunca kullanabiliriz. Bunda hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Defalarca kullanabiliyoruz. Sadece bir defa yapmanız yeterli. Ne yapıyoruz burada? Şimdi sarımsakla zeytinyağını bu şekilde beklettikten sonra birkaç saat çocuğumuzun ayağının altına ya da kendimizin de olabilir. Ayağının altına böyle masaj yaparak sürüp hani Vicks'i nasıl sürüyorsak o şekilde masaj yaparak sürüp çorap giydiriyoruz ve o şekilde uyutuyoruz gece. 7 gün boyunca bunu yapıp diğerinden de içirdiğiniz zaman öksürükten kurtulmuş oluyorsunuz. Mutlaka deneyin diyorum. Hepinize de şifa olsun. İkisi de çok önemlidir. İkisini birlikte yaptığınız zaman çok etkili oluyor. Yani deneyip de faydasını görmedim. Yakınlarıma da herkese tavsiye ederim. Sizlere de tavsiyem olsun. Mutlaka yapın.